Mujer, ¿por qué lloras? La piedra que tapaba el amor muerto, el sudario de dolores del hijo agonizante, el sepulcro del silencio negro, están vacíos, iluminados, tienen olores de día nuevo. Mujer, ¿por qué lloras las ataduras de los cuerpos y buscas vanamente al que vive, al espíritu del amanecer y al canto de los felices entre la triste pérdida de los muertos? Mujer, tócate bella y presagia a la tierra, a los ladrones, a los vientos que tu amado, tu hijo, tu hermano o tú misma hecha universo, más allá de las noches pasajeras, no has muerto. Pobres los resucitados que no quieren vivir. Pobres los que viven muertos. Por el suplicio del desamor frecuente. Pobre el que no sea un aleluya en su rostro, un corazón de paz, un grito lleno para todos los crucificados y para ti la aparición purísima de un beso. Magdalena, ¿por qué lloras?